Imitation d'une scène de Manfred. Le drame d'où j'ai tiré cette scène est une des compositions les plus bizarres de Lord Byron, peut-être la plus belle. Manfred est un homme ravagé par le souvenir d'une sœur incestueuse, morte depuis longtemps d'une mort, dont il parle aussi vaguement que de son amour. Poussé par ses passions de la vie commune, il s'est réfugié dans la science. Il est parvenu à se soumettre les éléments dont il évoque les esprits, mais au fond de son art surnaturel, il n'a trouvé que le vide. Il n'a fait que changer de passion. Sa soif de connaître s'irrite en raison des efforts qu'il fait pour l'apaiser. Son cœur, enfin, comme un vase fêlé, laisse fuir toute espèce de sentiment. Il n'y reste que celui de son crime. Il veut s'en défaire. Il gravit une des plus hautes cimes des Alpes, suspendu sur la pointe d'un roc et méditant l'éternité. Un vertige le saisit. Il tombait, et content, quand un chasseur de chamois l'a sauvé du suicide. Le montagnard l'a conduit dans sa cabane. Et c'est au moment de se quitter qu'il s'engage entre la scène qu'on va lire. Il m'a semblé que l'orgueil, le pouvoir, la richesse, la science, et à leur tête le crime battant en retraite devant le bon sens d'un villageois, formaient un tableau digne d'avoir exercé un pinceau vigoureux. J'ai tâché d'en tirer une copie. Le théâtre représente une chaumière des Alpes. Manfred, le chasseur de chamois. Non, non, restez, Seigneur. Vous ne pouvez partir. Vos membres fatigués doivent vous avertir qu'ils ont encore besoin de reposer une heure. Moi-même, après ce temps, vous ouvrant ma demeure, à travers nos sentiments, je conduirai vos pas. Mais où? De quel côté? Cela n'importe pas. À travers ce désert, l'étranger qui s'engage, je connais les chemins. Ce sévère langage et l'or de ce manteau, votre démarche enfin, tout m'annonce le chef d'un domaine voisin. Vous commandez peut-être ces tourelles blanches, dont le sommet altier se rit des avalanches et dont les vieux créneaux dominent nos chalets. Moi j'ignore les grands et l'orgueil des palais. En avoir vu la porte est assez en connaître. Mais de ces hauts châteaux lequel vous dit son maître, si notre indépendance évite vos foyers, nous n'en savons pas moins les plus petits sentiers qui peuvent y conduire. Et ces rocs difficiles sont à mes pas chasseurs devenus tous dociles. Quel est votre château? Que sert de te montrer l'asile où mon malheur ne voulait plus rentrer? Excusez-moi, Seigneur, dans ma simple franchise, car je sais peu le monde et ce qu'il faut qu'on dise. Mais daignez, s'il se peut, de ces traits obscurcis, écarter un moment l'empreinte des soucis. J'ai rempli d'un vin vieux la coupe de mon père. C'est ma coupe d'honneur. C'est un vin salutaire qui sait, nous réchauffant sous le froid des frimas, prolonger jusqu'au soir nos paisibles combats. Il peut sur vos ennuis opérer un prodige. Écarte cette coupe. Écarte-la, te dis-je. Ses bords sont pleins d'un sang qui ne s'épuise pas. C'est le même partout. Il germe sous mes pas. C'est du sang, je le vois. Le vois-tu? Quel mystère! Est-ce donc que pour moi qu'il coule sur la terre? Oui, c'est du sang. Le mien, celui de mes aïeux. Le sang qui colorait notre front radieux quand nous n'avions qu'un cœur, quand la même pensée charmait notre jeunesse à peine commencée, et quand nous nous cherchions comme on doit s'éviter. Ce sang fut répandu, rien ne peut l'arrêter. Il se lève toujours, il rougit les nuages, il me ferme du ciel jusqu'au dernier passage. Du ciel où tu n'es pas, où je n'irai jamais. J'ignore le remords,
mais je le reconnais. Et ce sang que tu vois sur ma coupe paisible coule dans ta mémoire, et pour toi seul visible. Tu souffres, mais on peut consoler tes douleurs. Le juste peut aussi à l'offrir pour toi ses pleurs. La patience aussi guérit souvent nos peines. Elle dessèche aussi le poison dans nos veines. Toujours la patience. Ils n'ont que ces grands mots. C'est un baume divin qui guérit tous les maux. Prêchez la patience aux bœufs de vos charrues. N'en parlez pas à l'aigle lancé dans les nues. Prêche la patience aux hommes comme toi. Je suis d'une autre espèce. Mais c'est tant mieux pour moi. Quand de Guillaume Tell on m'offrirait la gloire, je ne voudrais pas être en proie à ta mémoire. De l'aigle des rochers, tu te crois la vigueur. Hors de l'humanité, tu veux placer ton cœur. Te voilà sous le chaume, et Dieu dans sa vengeance fait pâlir ton orgueil devant mon indigence. Tu te crois plus qu'un homme et te plains de souffrir. Pour moi, si j'ai souffert, j'ai su me secourir. J'ai souffert sans me plaindre. Un grand malheur t'accable. Il faut le supporter, innocent, coupable, le supporter tranquille, avancer, et tu fuis. Je le supporte trop. Regarde-moi, je vis. Tu t'agites beaucoup, et tu crois que c'est vivre. Le mal, je te l'ai dit, s'obstine à me poursuivre. J'ai vécu bien longtemps, et mes jours écoulés ne sont rien près des jours qui me sont calculés. L'éternité toujours s'ouvre devant mon âme. Le besoin d'y plonger me dévore et m'enflamme, mais j'ai soif de la mort sans me désaltérer. Qu'as-tu fait pour la vie, et pourtant délivré? Tu parles de vieillesse, et rien sur ton visage n'en offre à nos regards le plus léger présage. Tes traits sont longs encore d'en connaître l'affront, mais tant, comme le mien, n'a pas ridé ton front. Crois-tu que le temps seul gouverne l'existence? Il lui faut contre nous notre propre assistance. C'est l'âme qui nous use et règle nos instants. Les actions, pour nous voilà les pas du temps. Combien il a marché depuis que je respire. Où finit donc du temps l'interminable empire? Combien j'ai dévoré dans mes sombres ennuis, d'impérissables jours et d'éternelles nuits. Et ma vie est semblable à la grève déserte qu'à la mer orageuse autrefois couverte. Tout est mort, seulement des herbages flétris, quelques morceaux de roc et quelques vieux débris. De la vague exilée atteste le passage. J'étonne, n'est-ce pas, ton rustique courage. Et tu crois qu'un long mal a détruit ma raison? Plus au ciel, je verrai peut-être l'horizon s'éclaircir quelques jours, et mes malheurs peut-être, comme ceux du sommeil, passer et disparaître, et je ne verrai rien. Mais que penses-tu voir? Ce que je vois, ami, tu peux l'apercevoir. Je vois à mes côtés un chasseur de montagne, dont les simples vertus sont fidèles compagnes. Ta chaumière qui s'ouvre à l'hospitalité, ton regard libre et pur, ta naïve fierté, ce respect pour soi-même, où conduit l'innocence, des jours sans maladie, un sommeil sans absence, de pénibles travaux qu'ennoblit le danger, des travaux où du moins le crime est étranger. Un peu plus loin, l'espoir d'une longue vieillesse, dont une mort paisible abrège la faiblesse. Un tombeau de gazon que protège la croix, où tes petits-enfants viennent tous à la fois, au reste paternel apporté pour offrande, la naïve prière et les simples guirlandes, l'épitaphe d'un père et l'amour de ses fils. Voilà ce que je vois, et si mes yeux flétris se tournent sur moi-même, oh, quelle horrible scène! Ne changerais-tu pas ton âme pour la mienne? Non, mon ami, jamais un échange avec moi. Mon cœur, tout criminel, serait trop lourd pour toi. Dans les êtres vivants, la force la plus forte pourrait traîner à peine un des mots que je porte. Je vis avec des mots qui vous feraient mourir, s'il vous fallait en songe un moment les souffrir.
Un si tendre intérêt pour les hommes te touche. Et tu te dis coupable? En croirais-je ta bouche? Portes-tu dans ton cœur le remords des forfaits? La mort d'un ennemi? Jamais, non, non, jamais. Je n'ai pas d'ennemis qui m'aient coûté des crimes. C'est de ceux que j'aimais que j'ai fait mes victimes. Ceux que j'idolâtrais m'ont éprouvé cruel. Si mon glaive a frappé quelque ennemi mortel, ce n'est qu'un combattant, tout en risquant ma vie. Pour mes embrassements, rien ne les expie. Chacun d'eux fut fatal. Le ciel te soit plus doux. Ne le vois pas toujours armé de son courroux. Je le prierai pour toi si ton cœur s'y refuse. J'en ai pas besoin, et la pitié t'abuse. C'est la première fois que j'ai pu l'endurer, mais le temps m'avertit qu'il faut me retirer. Je devrais te haïr, tu m'as sauvé la vie. Cependant, prends cet or, prends, je te remercie. Point de refus. Je me quitte et je pars. Sur le bord des chemins, les abîmes épars sont connus de longtemps mes pas solitaires. Ne me suis pas. Voilà mes chemins ordinaires.